On est prêt, on est prêt. On est prêt. Mazal-aɣ nettkemmil asqucceḍ-nneɣ dagi di New Jersey. Atan akka tettwalim, ttemlaleɣ-d d lɛibad i iɛeǧben aṭas, aṭas. Gar wigad-agi yella Xaled, Xaled, mmi-s n Wad Amizur n Bgayet, yettidiren dagi di Lmarikan, di Florida, maca yusa-d ar dagi ar New Jersey, i wakken ad yili gar wigad ay yettekkin deg tfaska-agi neɣ tmeɣra-agi n Yennayer di New Jersey. Azul fell-ak a Xaled. Azul fell-ak a Dda Racid. Maca ɣilik ḥku-d kan amecwar-ik, amek i d-tusiḍ, melmi, acu i k-id-yewwin ar taggara? Amecwar-iw di Marikan, yekmaṣi-d deg useggas 2013. Usiɣ-d am nekk akk am ilmeẓyen n tmurt i d-ittasen, ilmeẓyen n tmurt n Leqbayel i d-ittasen ar da Lmarikan. Seg ass-n ar ass-a, aql-aɣ dayen nettidir. Mi d-tusiḍ Lmarikan, acu tama i truḥeḍ tikkelt tamezwarut, wanga i tettiliḍ akka tura? Tikkelt tamezwarut sɛeddaɣ-d seg ass amenzu di Chicago, sin akin qqleɣ, ruḥeɣ ɣer la Floride, ṣafi tura 5 snin i ttiliɣ di la Floride, din i xeddmeɣ, din i ttɛiciɣ, din i Xaled, ad tfehmem i wacu bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad yili umeslay yid-s, axaṭer yeḥka-yi-d neɣ yemla-yi-d yiwet akkenni n tmeɣra i d-yeḍran di Fransa, iruḥ yettekka deg-s, u d netta, llant 19 n leǧnas deg-s, netta iruḥ i wakken ad ihder s yisem neɣ ad iɣenni neɣ ad d-isken acu i tesɛa tmurt n Leqbayel, a wi yufan ad tt-id-iḥku, taki qqaren-as Ethno France 2019. D acu-tt, a Xaled? D ayen yellan a Dda Racid, donc, Ethno France d yiwet n tfaska i d-ittilin di Fransa. Tettili-d daɣen di tmura nniḍen, Ethno, par exemple, Ethno Portugal, Ethno Spain, par exemple. Donc, d yiwet n tfaska i d-ittilin di yal tamurt. Ala tjemmuɛin, ama d widak ixeddmen aẓawan, ama d widak icennun, neɣ les artistes, neɣ inaẓuren s umata. Seg umaḍal. Seg umaḍal, yak. Après, nejmaɛ dinna di Fransa, neqqim une semaine de répétition. Après, voilà, on a monté un spectacle ensemble, et on a fait trois spectacles autour de Paris. D tameɣra igerrzen. Nekki participiɣ s la chanson n Lounis Ayt Mengellat, 3 yyam di leɛmer-iw. Et d'ailleurs, elle était sélectionnée la chanson mythe du festival. La meilleure chanson du festival. La chanson mythe, ça veut dire c'est la chanson mythe. S wacu nettfaka le spectacle. C'est la seule chanson durant le spectacle i d-nettɛawad snat tikkal. Acḥal i yellan leǧnas dinna? Leǧnas i yellan, llan 12 les nationalités akked 20 les musiciens le total. D yiwet l'expérience ur tettuɣ ara, s lferḥ d ameqqran ayen i ferḥeɣ mi sliɣ i leǧnas nniḍen heddren taqbaylit. U ɣennan yid-k s teqbaylit. Ɣennan s teqbaylit, cennun d Lounis Ayt Mengellat, d ayen i Iha, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad s-nini Xaled, tanemmirt aṭas imi i ɣ-d-tefkiḍ tavidyut-agi, Ethno France n 2019, anda akka i d-tɣennaḍ kečč d imẓawanen nniḍen taɣect-agi, 3 yyam di leɛmer. Tanemmirt a Xaled. Tanemmirt-nwen, aseggas ameggaz.